Hola, belleza de Jesús, aquí Ram y me acompaña Noé González. Amigo Noé, gracias por estar aquí. Es un gusto tenerte después de un par de años en que grabamos Hijos de Pastor, unos cuantos kilos atrás. Así es, unas cuantas papadas atrás. Y bueno, hoy que él me visita, vamos a aprovechar para hacer un reto de esos retos que a ustedes les gustan tanto. Hay que aguantar la risa. Vamos allá cuando tú estés listo. A la hora que diga Ram, aquí la idea es poderte vencer. A ver si puedes. A ver si podemos. No me estoy riendo. Haces esto. Así tengo la cara. Se acabó el video y nadie se rió. ¿Sabes lo que quiere decir eso? Okay. Así es que vámonos con otro reto diferente. Vamos a hacer otro reto porque ahorita fue un asco. Tenemos música metal cristiana, audífonos a todo volumen. Cristianos también. También audífonos cristianos. Yo le voy a decir algo a Noé mientras esté escuchando la música a todo volumen y él va a intentar descifrar lo que yo le estoy diciendo. 1, 2, 3. Me gusta comer hamburguesa. Hamburguesa. ¿Pero qué dije? Toda la frase. ¿Me gusta comer hamburguesa? ¡Sí! ¡Le atinó! ¡Ah, rayos! 1, 2. Soy tu fan. Soy tu fan. No le entendí. Sigues. ¿Listo? Lo metí hasta la garganta. 2, 3. ¿Comes chicharrón? ¿Comes chicharrón? ¿Sí? ¡Estás oyendo! ¿Sí? ¡Estás oyendo! ¿Sí? ¡Estás oyendo! No, es que acabamos de comprar unos chicharrón. ¿Sí o no? Sí. Ok, ahí va. 1, 2, 3. ¿Te pareces a Nabucodonosor? ¿Te pareces a Nabucodonosor? Dijiste, ¿te pareces al inspector? A Nabucodonosor. ¿Cuándo dio? Ok, ahí va. 1, 2, 3. Tú quieres a Dante Gebel. Tú quieres a Dante Gebel. No dijiste nada. ¿Sí? ¿Tú eres? ¿Sí? ¿Tú eres? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Tú eres? Viable, no sé. ¿No? Tú quieres a Dante Gebel. ¡Ah! ¿Qué es eso? 1, 2, 3. ¿Te gusta el rock? ¿Te gusta el rock? ¿Te gusta el ajo? Rock. ¿Ah, te gusta el rock? Casi. La última. El que gane, el que pierda, va a asar las hamburguesas. No, pues ya está, que las voy a asar yo. 1, 2, 3. No sé qué decir. Va, 1, 2, 3. ¿Volverías a mi casa? ¿Volverías a mi casa? Sí. Pues papá. Es que yo tengo... Mis labios son muy expresivos, yo creo. 1, 2, 3. Y Romina. Hoy, Es facilísimo. ¿Hoy compartes? ¿No? No. ¿Qué? Y Romina. Bueno, Te la apliqué. bueno, No.
El marcador está aquí abajo. Me hizo puré. Chicos, si les gustaría Hijos de Pastor, segunda parte, coméntenlo por favor. Déjenlo aquí en la caja de comentarios para yo poder invitar una vez más a Noé y que podamos grabar ese video. Y no sé si quieres decir algo a los chicos que nos están viendo. No, pues muchas gracias, Ram, y a todos los chavos continúen siguiendo a Ram y no se te olvide darle like y compartir, ¿eh? Y bye. Y bye. Ahí está.